Halo, balik lagi nih sama DWF ID. Banyak hewan yang belum diketahui manusia karena masih banyak yang belum teridentifikasi oleh peneliti. Seperti halnya yang akan kita bahas dalam video ini, 5 hewan aneh yang ada di dunia. Sebelum lanjut, mari sama-sama bangun channel ini dengan cara subscribe dan aktifkan notifikasinya agar bermanfaat bagi kita semua. Lobster moth caterpillar, hewan unik lainnya yang jarang disadari ada di dunia. Ialah sejenis hewan yang hidup di tangkai daun. Hewan ini bernama lobster moth caterpillar. Lobster yang biasanya hidup di air, ternyata ada yang menggantung di tangkai daun. Bentuknya pun persis dengan lobster, sehingga membuat hewan ini terlihat sangat unik. Lobster moth caterpillar banyak ditemukan di Inggris Raya. Semut panda. Inilah salah satu spesies serangga paling menarik di dunia, dijuluki semut panda dalam bahasa Latin Espionolia militaris. Meskipun namanya semut, tapi sebenarnya hewan ini adalah tawon yang memiliki sengatan sangat menyakitkan. Militer adalah sejenis tawon tak bersayap yang memiliki sengatan kuat. Saking kuatnya, jenis ini juga dijuluki sapi pembunuh, mampu melumpuhkan sapi. Hingga kini, hanya diketahui bahwa spesies ini pertama kali dideskripsikan secara ilmiah pada tahun 1938. Ditemukan di Chile serta identitasnya ternyata bukan semut. Wolffish. Sepintas, bila diperhatikan, hewan yang bernama wolffish ini terlihat sangat menakutkan. Menakutkannya, hewan ini karena memiliki gigi yang sangat tajam. Ikan yang hidup di lautan Atlantik memang termasuk hewan predator yang ditemukan di laut yang terdalam. Keunikan wolffish terletak pada mematikannya hewan ini serta hidup di lautan yang sangat dalam, sehingga saat diabadikan, hewan ini terlihat seperti hewan yang jarang terlihat. Honey owl, atau dalam bahasa Indonesia disebut semut madu. Bundarannya bagian belakang dan berwarna seperti cairan madu, membuat semut ini dijuluki honey pot owl. Bagian belakang membundar difungsikan sebagai tempat penyimpanan makanan. Hewan ini termasuk dalam hewan yang jarang ditemui keberadaannya, sehingga banyak yang merasa terkaget-kaget melihat hewan tersebut. Honey pot owl banyak ditemukan di Arizona, Amerika, Afrika, dan tempat-tempat gersang lainnya. Turtle frog, hewan endemik yang jarang banyak orang tahu keberadaannya di dunia. Ialah jenis hewan katak. Hewan bernama turtle frog ini memang terlihat asing. Dengan ciri hewan ini ialah kepala kecil, anggota badan pendek, tubuh bundar, dan memiliki panjang hingga 45 mm. Turtle frog banyak ditemukan di daerah Geraldton River, Perth, Australia Barat.